Fel wedys i, mae un gêm wedi cael ei chwarae yn barod heddi. Montenegro dim Gwlad yr Ia, dim nath i orffen y Stadiwm Athletic Caerdydd. Bas ymlaen, chwilio Morgan, dim cam sefyll, Morgan! O, gol wych gan Iwan Morgan! O, y bas o ganol ca yn berffeth. Yr rhediad gan Morgan yn wych ac yn gywir, ond yna yr ergyd taran gan Iwan Morgan o Abertawe yn rhoi Cymru ar y blaen. O'r camgymeriad gan McKenna, mae'n torri i Biancheri! A Chymru yn dyblu mantais! Rhif 10, Gabriel Biancheri o Manchester United. Y camgymeriad gan McKenna yn un elfennol, ond Gabriel Biancheri yn gwneud beth sy'n rhaid yn darganfod cefn y rhwyd. Thomas, pas dda, ymlaen at Morgan. Morgan yn erbyn Frame, ydy'n gallu troi Frame, ydy'n gwneud yn dda, a'r croesiad yn rhydd! A mae'n drydydd gol i Gymru. Cymru yn rhwydo i trydydd gol, a Iwan Morgan a'i ail o'r noson sy'n ymestyn mantais Cymru. Camgymeriad arall gan golgeidwad ifanc yr Alban. McKenna yn methu cael gafel yn ddi, ac yn y cwrt bach, Iwan Morgan yn sgorio eto. Yr Alban yn ymosod lawr y dde. Os yna gol gysur iddyn nhw, mae'n groesiad da! A maen nhw yn cael gol gysur yn ôl. Croesiad arbennig o'r dde. A rhifin ar ddeg, Bobby McLucky o Hearts sydd yn rhwydo. Maen nhw wedi croesi'n dda yn yr ail hanner, ac o'r diwedd maen nhw wedi cael eu heiddiant. Bobby McLucky ar y foli i'r Alban yn cael gol gysur, ond dyma Frame. Frame yn ryddhau McLucky. Os na ail yr Alban fan hyn, y bel yn gwyro, mae mewn! O, nawr te mae gyda ni gêm yma Rodney Parade. Wel, ychydig dros 10 munud yn weddill, a Bobby McLucky yn croesi a'r bel yn gwyro heibio i Kit Margetson yn y gol. A nawr fe fydd pawb o'n cwmpas ni yn poeni. Gwaith da gan Crew. Crew y capten yn chwilio am y rhediad efallai gan Freddy Izaka. Izaka i'w selio hi! A mae Izaka wedi rhoi y gêm i'w weli nawr. Crew y capten yn arwain drwy esiampl yn bwydo Freddy Izaka o Plymouth Argyle. O'r diwedd mae'r 3 phwynt yn saff i Gymru.